dan tajam bana beko tagiki lidah. Rasa kita basangkui usalah tuan mana puada do kadiri denai nan indah bapunyo ngapang ko isu ta jatuh sakit jo urang juo tuan ka mangadu usalah kini tuan balaga juo tangan tuan sedang di ate tajam nyokato nan tuan barikan luka bakeh si badan diri. Sakit kita basangkui usalah tuan mana puada do kadiri denai nan indah bapunyo.